Bismillah. Halo, assalamualaikum. Selamat datang kembali di Pindon Outdoor. Kali ini kita akan unboxing sepatu cotton shoes atau sepatu katun yang diklaim oleh Nature Hike. Ini bisa digunakan untuk camping dan hiking. Kalau benar bisa digunakan untuk hiking, ini mungkin sepatu Nature Hike pertama yang bisa digunakan untuk mendaki atau hiking. Langsung aja kita unboxing. Di sini ada fitur-fitur yang menunjang sepatu ini. Langsung aja kita buka. Pertama di sini ada semacam lookbook dan stiker. Ini dia sepatunya. Untuk varian warna ini masih satu macam aja, hijau. Untuk varian ukuran terdiri dari 4 macam varian ukuran. Yang pertama adalah ukuran 39 sampai 40, kemudian 41-42, kemudian 43-44, dan ukuran yang paling besar itu 45 sampai 46. Untuk di bagian material, di base-nya atau di bagian utamanya ini terbuat dari 100% poliamida semacam nilon. Perbedaan antara nilon dengan poliamida, jika nilon adalah 100% serat sintetis, tapi ketika poliamida itu bisa jadi sintetis dan bisa juga natural. Ini memiliki fitur water repellent atau tahan air. Kemudian di bagian variasinya ini warna yang berwarna hitam, ini semacam suede. Dan di bagian bawah ini rubber yang keras. Kemudian di bagian dalam atau apa namanya lining ya. Lining ini semacam velvet. Untuk fungsi dari material velvet di bagian dalam ini untuk menghangatkan dan memberikan kesan nyaman di bagian kaki kita. Dan di bagian outsole ini memberikan kesan fitur tahan lama atau wear resistant, anti licin dan grip yang kuat. Kemudian fitur lain ini di bagian ujung untuk melindungi benturan. Jadi outsole-nya melindungi ujung kaki. Dan di bagian bukaannya ini bukan tali seperti sepatu-sepatu hiking pada umumnya. Ini menggunakan strap yang bisa dikurangi atau ditambah menyesuaikan ukuran kaki kita. Dan di bagian mulut sepatu ini untuk masukkan kaki kita ini elastis, bisa kita atur juga, bisa kita renggangkan ketika ingin memakai dan dirapatkan setelah memakainya. Seperti biasa, kalau kamu mau daftar di dropship kami bisa melalui link ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and see you next time.